Belai kheno hambai. Au, ang bo kaisa program ni thangmani, hwnkhe hothat kore o program ni phaiwi sara 4ta ni jora o, obo hai gothana o nukha ba ang nijebo khud phai sokphaikha. O sara 4ta ni nagat o hor nangmani sathe sathe ang bo phai sokphaikha. Ang phai sokphaimani 10-5 minute ni pore hwnkhe no chini industry hai khe fire service phaijakha. Au, lukurok je sama bai ang niji mokol baithangno nukha, ekta fire service ni tanki full, tanki o bwswk full tanki twi tong de tong kwrwi, obo chwng mokol baithang nukha nai naimani borokni phaiwi 10-15 minute hai twi rimani sathe sathe se borokni tanki o twi kwrwi hai khe nukjakha. To ang obono sanani muchungo, kaisa je kunu fire service gari rogo omo hai twi kwrwi rok de tong na kwrwi na boni daito de daito abo borok bo saimanani banta. Kintu oro phaina phaimale borok je twi samani kunu twi ni kaisa space kwrwi. Hwnkhe ah twi space no jodi hasan simi kaham khe to pura jotono thangwi nangnani moton. Tar mane chwng saimankha bongni tanki o full tanki twi kuplungya. Next o khe borok tamo khaikha oro o kaisa borom gwnangni pukhurni twi se borok rinani moton khai baidho khai tongkha. Hwnkhe ah pukhurni twi no first time tisa phuru khe speed khe phaiya phuru khe twi thangkha bwla. Hwnkhe boni bagwi ah jagani lukurok saka, kaisa full tanki o twi kupulung khe tus tuya hwnkhe ani pukhur ta ah tongo hamya phano. Ani pukhurni twi le tangwi rina ba, hwnkhe obo hai rok kisa koktwma kamani nukjakha miya o. Hwnkhe hor to hothat kore kao, miyani je hor kama to kunu buini yak kwrwi. Hothat kore no hor kaka hwnkhe omo hai hor kamani jara rogo chwng samno aswk ba kaisa o industry bai dagya ba joto aswk hasalnani kok ya. Hwnkhe ah jagani phaiwi oro kaisa hor, twi full tanki twi tubui rinani porjonto se bong thani o full tanki twi kupulung nukjakya. Hwnkhe aboni bagwino ang sanani muchungo, omorokno chwng jai jai khe naikolnani banta. Borokni duty borok khaina nangnai. Borokni full tanki o twi tonna twi obo lukurok saimanani kok ya. Ontoto pokhe borok je bwswk kilometer. Oron bwswk nang ba 40 kilometer hai nangkha kai 5 minute si 40 minute sa saliya. Aboni se gana gana se phaisa borok ekta nokno phano borok rokha khaimaya hwnkhe. Omo hai fire service no tongma sle kwrwi no chajak ani mote hwnkhe. Borokno ereng ereng achugwi beton rina bagwi de borokno obo hai khe achugwi toni ba. Kaisa pukhurni twi tisa tisawi da kaisa ni jaga o twi rinani bagwi da borokno obo da daitto. Aboni bagwi no lukurok o kokno no miya kasawi sao. Omo hai fire service no kwrwi se tongmani chao, government hapang jodi abono jodi naikolya hwnkhe, lukurok bono tam sanai, omo hai ani oro se tini hor nang thaka. Tei kisa jaga pho hor nangwi mano, kintu hor nangnai to kunu abo guarantee kwrwi jat. Hwnkhe omo hai fire service jaga o full tanki khai twi tonwi nang wngthung, tai somoi mote borokno phone khaikha ba phone maya. Belai try khaikha ani lukurok, mane o jaga o Dagya Bazar, Purbo Simlani Dagya Bazar o phal no khamwi tongkha, khamwi tongkha, borok prai bar bar try khaikha, borok phone bo tisaya. Je stall khama khe abo khe sorkari stall da na public stall? Tongo, obo to kaisa tongo chini sorkari, obo to chini ration shop tongo. Oro to kwbangma no khoti wngwi thangkha, abo to sanani moton ya. Tai aboni bade bo footpath obo khaljaknai bini bo.